Allah hoiye faile cóhidor nam. Dinor lagi céc goriba Bormar nam nicán. Átot berengan loiya hándot tuffaman. Sairó mikká saile dukkót Rohingya musolman. Fua bura leká dogói mujahidor nam. Adá bacót jonnot hamai loiba nojuwan. Bismillahir Rohmanir Rohim. Aijja 5 tarík Me 2025, cómbar. Duniya bórot asé dé tamam Rohingya bái boin beggúnoré assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijjar hoiekkán bicí zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot hás gorí Mondu Busdong zalem terrorist Mog bagi kessú Rohingya ókkol asé dé hítararé fottí segene segene kotole am zulum gorédde inor mutallek. Aijjar foila hóbor eidé. Mongdur uttore Husinja Bura Siddafárar mazé gelde 4 din lóti lagatar zalem terrorist Mog bagiye zendilla mone hoó héndilla zulum, kotole am ar dóri niza, zetorilla zulum asé beggúlun gorí baade farar mazé takriban ek dorozonottú aró bicí Rohingya ókkolottu intarviu loiye Mogor midiyaye ar Mog bagiye. Loi baade híin ehón Mogor midiyar mazé diyaré intarviu ziín loiye híinor mazé mukammal torwore honó ottór mazé Husinja Bura Siddafárar manúic Rohingyar fridom faitar loi taallukat nái dé híanoré sobut goijjé. Híin baade Mog bagir midiya ókkolor mazé ziín mon goçók zendilla mone hoó héndilla hotá ókkol lekíyaré lagatar ehón foijjonto uskai di di mamela híanoré niyaito noder ar zulum goríbar ziín Mog bagir niyot asé, híinoré torika banai banai e Mogor midiya, ABN News, lagatar fisali asé. Ar zetará sóiyi intarviur mazé hotá hoiyé híinoré cupaiyaré golot malumat ar golot hotá hoiyé dé héen hoiyaré lekíyaré duniyar muntu ehón foijjonto lagatar uskai diyat asé. Héçe bútore kessú kessú pruf ókkol ziín Mog bagiye ar Mog bagir midiyaye estemal gorédde sobut ókkol dahádde ziín kessú yuniform ókkol Rohingyar fridom faitaror iín olredi Mogottú, Mog bagittú agelóti asé dé asé. Ebbe noóileyo zeéñtte Rohingyar fridom faitar biínnar thaimor mazé Husinja Bura Siddafárar elaka híanor mazé táikke zeéñtte lagai diyé héeñtte Mog bagi aiyaré tarálloi mukabela goijjé giriyaré, yárbaade 200 foijjonto arék motto aiyaré zeéñtte mukabela bári óiye héeñtte Rohingyar fridom faitar zaga yíanottú loóri jan basai giyé goi dé asé. Mogor kessú cíz ítarattú táit failleyó híin loi farar Rohingya ókkoloré zulum goríbolla, kotole am goríbolla, dóribolla honó hók nobone. Sirif hátiyaror bol loi ar Mog bagir zalemiyot loiyaré Rohingya ókkoloré kotole am zulum yián gorédde. Kiyólla kessú kessú pruf ókkol Rohingyar sócal midiyat, somajot ar garaunor elakar reportor mazé niyoli aiyédde, zedin niki mamela hían óiye, hédin Rohingyar fridom faitaror takriban 11 zon foijjonto fóuj ókkol aiccíl. Héttu zeéñtte Mog bagir loiyaré amne samne óiye, dui dhái ógiyé goi, ek dhái fummikká ar dhái fosimmikká. Ziín fummikká giyé goi hítara háriyaré tarár sef zagar mazé giyé goi, fosimmikká ziín aiccíl híin fosimmikká hálot zammaijjé dé thaimor mazé takriban ekzon Rohingya fridom faitaror faitar fanir mazé góli giyé goi, take íbattú bor sóru saman aiccíl dé óibo, híanor zoriya fanittú háñsuriyaré uçí nofaré, íba éddurar mazé cóhid ói giyé dé híanor aijja elakar garaun report aiccé sócal midiyar zoriya ar Rohingyar somajor bútore. Yiánottú buzá zadde Rohingyar fridom faitarottú ekzon cóhid ói giyé goi, zibár nam Muhammod Husin bin Ismail. Mongdur uttore Fohali Waprangor, Allaye tañre cóhidor zoriya banaiyaré Arkanor azadi gorók, Rohingya koumor hók Rohingya koumor hátor mazé aiyók, beggúlune dua gorí. Ar íbar lac foijjonto ehón hon hálotot ar hálot né kulot né hoçé honikká hoi nofaré. Kiyólla e zalem terrorist Mog bagiye hé farat aiccíl dé Rohingya ókkoloré ehón foijjonto bondi gorí becabeci zai zulum ókkol gorér, ar ziín dóri nigiyé goi iínoró honó lapota honó hóbor sára. Yárbaade arekkán zoruri hóbor eidé, e zalem terrorist Mog bagiye zeéñtte gelde 2024-or Ogostor agelóti Mongdur toonot ar toonor atrafor mazé Mog bagiye Rohingya ókkolor uore kotole am, zulum ar honó kosúri sára Rohingya ókkoloré gireftar gorér. híyalotí zedún manúic ókkolóre e zalem Mog bagiye dóriyaré kessú mari félaiyé, ar kessú lapatá gorí félaiyé, ar kessúre bondi gorí raikké dé asé. Ehón manúic ínoré bodda bodda kes diyaré Mog bagiye raikké dé, kontrol gorí zaga hínor mazé takriban 5 bosór ya 3 bosór, 2 bosór héndilla goríyaré ziyól maribálla héndilla plan ókkol gorér. Gelde Eprilor lótiyaré ham yían Mog bagiye cúru goijjé. Takriban ehón lóti 20 zon foijjonto Ruáingga ókkolóre 5 bosór lóti ziyól maijjé dé héndilla hóbor ekkán niyoli aiccé Mongdu Daily Newsot. Ar Mongdu Daily Newsor hóbor mutabek aró héndilla plan ókkol lor Arkanor muktalif zaga zinor mazé Mog bagir héndilla hedkuatar ókkol asé, zaga hínor mazé lizar goi lapatá gorí hóbor sára goríyaré ziyól maijjé en hoi hókum funai. Yar baade arekkán gorédde, ehón Mongdu Busidongot kessú Ruáingga ókkol asé dé éçe bútore beci issá ek femilir dui mikká manúic, hodún Bormat táigiyé goi ar hodún Bangladecór mazé aigiyé goi. Ar Bangladecót aiccé dé éçe iín Mog bagiré ódode thiañ di ar ítararé gáñth fán di héndilla goríyaré jan basai aiccé. Ar kessú héndilla dorbodor óigiyé goi, héndilla kessú manúic ókkol ehón oddók femili Arkanot asé, hítara Bangladecót aái baade yó wapes zaibálla bóliyaré héndilla rasta ektiyar goijjé, zendilla Mogottú laisen loi, odar loi, héndilla pas loiyaré aiccé. Ar héndilla manúic ín wapes ódode zeéñtte dhetor bútore Arkanot giyé, héndilla manúic kessú kessú dóriyaré Mog bagiye raikké. Takriban ekzonottú 1000 lak thiañ, 100 lak thiañ, 200 lak thiañ, zaré zendilla fa héndilla thiañ yó loiyaré ehón hítararé Mog bagiye UN or matahate banaiyé dé emigrecon ar farar dhaidhoóñr óicoromu óicore baingor lain híbar mazé zaiyaré Bangladecóttu aiccé dé hén hoi etaraf goríyaré héndilla habos ókkol loi banaiyaré ítararé táibolla bóliyaré mouka dibo hén hoi héndilla ekkán ehón ehón plan amol ókkol gorér. Ar zetará ze farat accíl hé farar mazé ítarar nam geram emigrecon hísafe loibó dé híinoré de feçái héttu tosdik goríyaré zodi óiye dé óile tái faribó dé hén hoiyó plan ekkán gorér, ziyánor zoriya beca beci manúic Mog bagir calor bútore goliyaré ziyólot zaibogói. Agottú lóti ziyólor hókum fúnai raikké dé, héndilla zodi aré honó mamala ar honó hálot faiyé dé óile takriban 5 bosór ziyól maribó hén hoi age lóti kanun banai raikké dé yían hóborot leikké dé ettú zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor. Bormar mazé uggúa larái bon goríbar hotábattára solaiyaré ziín bagir dhái ókkol asé hítara loi, gorment loi hotá sola dé NCA uggúa thim asé, zibáye ehón Bormat larái bondir muáheda goríbolla elannama ekkán niyalaiyé. Elannama yíanor mazé ehón Bormar mazé búsal sóille aró dhoóñr dhoóñr kuduroti musibot ókkol óiye, ziínor zoriya decótte ókkol dukkót asé. Hétolla NCA r bútore ziín sáin goijjá bagir dhái ókkol asé, iín beggúlunore larái bondi gorí mamalar hálor torof zaibálla fottí dháiyor hañsé NCA r torfóttu dorhás goijjé. Héçe háñtto foijjonto dhoóñr dhoóñr átiyaror dhái asé, ziínor hañsé mutalaba foóñsaiyé hén hoi hóborot leikké. Motolob, Bormar militari kaunsil adde ar pablik ar PDF ókkolor NUG r dormiyanor mazé bout dhílla soledde asé. Hotúnor hálot hoikká fara zagói hísab sára, yíanot Ruáingga ókkolóttu húciyar ói tamam hálotor nozor rakón bicí zoruri. Buzóiya fúnoiya Ruáingga báibinain beggúnoré assalamu alaikum.